Tigasat. Napalabas, piliton ko man ni Ariela apalukatan ti kabinet ni Monray. Ngem apag isumet nga imawag ni Rocco, iso anayaw awan daytoy. Kabayatan na, nagsubli nga agtrabaho ni Anaya iti bar. Tasigon ken kwa na, agkurang tibusbusen na para iti panagrepaso na. Iti met may sa Arabi, na itagtagainap ni Ariela ni Samuel akabsat na. Kat nakuna ni Samuel iti tagtagainap na anasaya at ti kasasaad na. Nastaaw nga rod ni Ariela iti dayta anay tagtagainap na. Naglabas pa'y iti aldaw, umadanin ti board exam ni Anaya. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapahuluan. Tigasat. Ay nawaw, think positive anak kao. Tinasaya at agrobot ka, tarumwarta. Masapat amapan makimisa ita. Wan tatang, talaga akas na ti plano. Sa paang ti makimisa. Nasaya at ta sinapayo tinagawin. Wen at akuyugan ka anak kao. Wala, agrobot kan. Takid dawan ta titulong ti apaw. Wan tatang. Ay na, sapay la ko matabaligi ti agbalin a resulta ti eksamin ko, tatang. Ay nawaw. Wen, marikrik-nak anak kao. Ay nawaw. May santon a certified public accountant ti anak kao. Ay nawaw. Oh, agyaman kami apaw. Tatang, saan pa'y analpas ti eksamin? Ha? Di kay mang namnama, taamangan numapa ay tayo laeng. Ay nawaw. Bawal ti agpanunot iti negatibo ita anak ko. Pasig a positibo ti panunutin tawan. Please. Tatang, Naasi ti Diyos kadagiti kas kada tayo amarigrigat laeng anak ko. Kidawan ta ti tulong na. Ken amaw. Ay nawaw. Kabailam day ta. Si Kapay. Naglaing ka anak ko. Ay na. Itapay laeng. Kaslakayat konti agsilibrar. Ay nawaw. No makarwar ka. Ay inak to ipablaag iti radyo Mapanak to ijay DCW tayo 540 radyo to tao. Tayo nakiwaragawag ijay ti panagbaligi mo anak ka. Ay nawaw. ni tatang at talaga. Madandanagan lang arutan, kas tapay lang ti bagbagayo mo. Ay nawaw. Kayat kala paragsakan, wino liw-liwaan anak ko. Tapno, mayaw awan ti nervyos mo. Ay nawaw. Malalalaki din. Agrobot kan anak ko tayong tamakimisan. Aglaladutak abumangon. Maditi bagbagik. Ngam, pilitak ti bumangon. Daag kararagak manan. Ikararagak ni Anaya para iti board exam na. Sapay la ko ma, na makapasan ni Anaya. Nagbiit ti pa naglabas ti aldaw. Nag-eskwela ni Anaya. Iti kon, nag-review. Kitita, ag-examinan. Nagbiit at talaga nga aglabas ti aldaw Agkararag akon. Kalpasan na. Rumuara kon dito'y silid ko. Tapilitag ti agarmusar nga uray madmadi tirik na. Manjakon nanapanyang. Ne, duamot la asubo nga inapoy ti insubong barok. Kwa? Nabsuga kon nanapanyang. Anya? Nagbasit mo tikinan mo. Basta? Nabsuga kon nana. Ne, apay ngay. Sige, madamdamakan to nga rod amang anuan. Wen, nana? Aggatas ka? Itimplaan ka iti gatas mo, Barok? Siya kon ti agtimpla iti gatas ko, nanapanyang. Taong tan na ka ni mama no makita na ka nga itimplaan nak. Sa anak ka nung nga ubing abasit,
tapno pagsirbiyam. Kasta ti kanayon nga ibaga na kanyak. Saan na balitawan ni mamam? Malamton no sumangpet day jay. Mala, agtugaw ka lang di tawan, ta itimplaan kay tigatas mo, barok. Sige. Agyamanak nga rod, nanapanyang, ha? Wen, saan ka nga yaman kanyak? Tapagrebengak ti mga sikasuken ka. Ta anak nakakit nga ron ti amok. Bay anak laeng ang mga sikasuken kawan. Pakaragsak tar aramiday. Apay nga ta. Akaslaadan na sakit iti karabukob ko no agtilmunak. Agsarmingak man. Dito'y abanda ti ayan tinasakit. Apay nga ta. Anya nga ta daytoy ngay. Kaslaadan na kasulat iti karabukob ko. Kaslaadan na kabara no agtilmunak. Ala, na, anya da ito'y maarikap ko ititingad ko ngay. Adamat basit abukol dito'y. Ala, anya nga ta da ito'y ngay. Mabitlaeng. Asino nga ta da ita. Rumwar ka dito'y silid mo, Monray. Tas ang huwam, tisa nga ilim. Ha? Asino ti sa nga ilik, mama? Ni Diana. Ha? Kwa, mama. Adda naarikap ko abukol dito'y tenged ko. Daytoy, oh. Igaman nyo ka di, mama. Ha, anan, kita akman. Adda bukol. Oh, saan ka di, mama? Gagangay naladay ta. Amin atenged at dakastana. Ngam, medyo nasakit mo't, mama. Gagangay na nga rod. Di mo ni kaskaso day ta. Akan di mo ibagbaga ka dagiti babaunan. Taman nakibiyang dagijay. Ha? Di da kan tumanen pagtrabahuan no maamuan da dayta. Mama? Basit laban nagdayta. Adayo iti bagis. Saan adelikado daytoy, mama? Saan? Ilimod mo dayta, Tano maamuan ti sabali dayta. Ipa-ospital da ka, kat sugaten data tengged mo. Kayat mo? Ha? Manjak mama? No kasta nga rod, di mon ibagbaga iti sabali. Ola, umay kakit din takasaritam ni Diana. Awan ni Angeli, iso asikatimang sa nga ili, iti gayem na. Panyang, ay nawaw. Apiakas lang nakapormal ka ita. At damanan tigayam ni Ma'am Angeli. Uwan nga raw, ay nawaw. Idildil na tibagi na kin ni Monray. Kat saan lang nga roda na pampansinan ni Monray, ay nawaw. Ay, wen nga rod Sa apay nawaya latamat nga umay dito mansyon. Nga uray awan ni Ma'am Angeli dito Uwan tauray mo't ni Madam Ariela. Idildil na mo't lang day ta babae kin ni Monray, ay nawaw. Ay. Sa bali talaga tinatara niya panyang, ay nawaw. Kasta ini. Saan pa nagpalastog panyang, ay nawaw. Idi ka bang banuagak matakit? Ado, timang kidkiday kanya. Na. Ada babae ang mga akbay kanya. Ada pa iti mga pros itimuging ko, Adaw, ti agcrush kanya kide. Good boy, akmat nga raw. Sana ka pa, nadlaw ko a crush dak.
Ket tutupak matidan. Ay saan nakakastapan niya ngay nawaw. Ay, kasta ati rumbang iti may sa lalaki. Ay, nawaw. Nataknang. Grabe, kinatakneng ko panyang. Tanga may salaang tinakaisintruhan ti imatang ko ini. Day dila ang ina ni anayay, nawaw. Ay, nagasat mo't nga rod anay di asawa malyong. Ta nagbalin ka anapudno kan kuana. Ay, nawaw. Uwan Iso no, adan to pa'y agayat kanyak. Agbalin to mat anagasat ta istik to anak panyang. Ha? Ay, nawaw. Nagasat kanto panyang. Nagasatak nga. Jay, nagasat ka ta. Awan problema mitibiyag ko na kumahay. Ay, nawaway. Bagim lang ti pampanunuta, may nawaw. Iswa nagasat ka, panyang. Ay, di ko na malyong. Ha? Ay, nawaw. Anyat kahit mo asawan panyang. Apay, at daya problema. Kat agmay sakang agbibiyag. Ay, malyong. Awan ti tao nga awan ti problema na. Amin tayo. At dalat ta panubok a pagdalanan tayo. Sa bagay mo't kidiya panyang. Baknang tupay kat adda parikot na. Agduduma nga agpaiso ti problema ti tawa niya. Adda ka ditang agparikot iti kwarta. Agparikot iti pamilya. Agparikot iti rupa na. Tasaan akontento iti langana. Agam no siya, kay nawaw. Saan ko na problema ti rupa? Tasigod mo't anatairak ha. Agpada kami kinimon reapog Sika talaga. Mangrugi ka manan ako nakmalyaw. Ay, nawaw. Ay, nagpintas ka. Ay, kwa. Kaya't kalapag katawaan panyang. Kaya't makita analiday ka. May mayat no agkatawa ka. No awanan ti ibagam, sumrek ako ni ti silid ko. Takayat kun ti aginana, Diana. Madmadi ngamin ti riknak. No kayat mo? Kuyugan ka. Tamapantay ti doktor. Ay, saanan, Diana? Pacheck ana imbagak ton. Apama na makariingak. Agtumar ka nga rod iti agas, ha? Saanan? Tadyak mat amo ti tumarag, Diana. Wano saan? Agbitamina ka. Adda ka di vitamins mo? Ha? Ay, uwan? Adda? Nangan ka din? Uwan? Ngambasit laan? O ala, agpapigsa ka nga rod, ha? Agtali na adakpay lang dito mansyon. Taorayak ni Angeli. Ay, sige nga, Rod. Mabalin ka di apanawanan dito'y salas? Sige, Monray. Ngam no kayat mo, sumurotak iti silid mo. Tabantayan ka amaturog. Ay, saanan? Masahyan ka. Kayat mo? Amok dag masahe. Ay, saanan, Diana? Agawid ka laangan. Ha? Uwan, agawid kan. Taamangan no marabyan ni Manang Angeli asumangpet. Agawid kan. Taamangan no adapay papanam. Awan papanak. Amangan no adapay aramidam. Awan matkit di ti aramidak, Monray. Basta, agawid kan. Tanasakit ti karabukob kong agsasao. Ha? Sige nga, Rod. Okay nga, Rod. Aginana ka na imbag. Agpaimbag ka, ha? Agsubli aktulaangan. Sige, agawid kan, Diana. Anaya! Congratulations! Ha? Iti anya, Flora. Ala ni daytoy.
nag-online. Kitaan mo na ti resulta ti board exam mo. Nukas ka. May saka ka nagiti nakapasa, friend. Ay na, nakaragsakan para kan ka. Kablaawan ka talaga. Diyos, agyaman at unay kan ka. Thank you, Lord. Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw! Ay nawaw, Monray! Ay na! At nagpaisunagan ni Anaya dito. Ay nawawa talaga! May sa tiyan ako kadagiti nakapasa iti board exam! Certified Public Accountant yan account! Yahaw! Wan, Tata Malyong. Naglaying talaga ni Anaya, Tata. Ay nawaw! Agyaman ak iti kararag mo, Monray. Amukin kararaga mo dyan ako ay nawaw. Diyak may ladawan ti kitaragsa ko ay nawaw. Marakop ka paraw kay na. Saan laada kayo tinaragsak, Tata? Oray siya. Ay nawaw, umawagin ti anak ko. Hello, Anaya! Ay nawaw, congratulations sa nakaw! Nagbaligi ka na nakaw! Ay nawaw, may sakan a CPA, Anaya! I am very proud of you, my daughter! Ay nawawa talaga! Ay na! I am very happy for you at talaga, anak ko! Ay nawaw! Hello, Anaya! Anaya! Ni, inidip ng samutan, di matagsaon ba raw? Teksamat laang dayjay, Tata Malyong. Ha? Ay, nawaw. Na! Ay! Uwinyag paisaw. Tikslaing dayjay. Saan niya awag? Ay, awanain. Matartarantakon, Monray. Ay, kwa. Agawit ak iji balay barok. Sumurutak, Tata Malyong. Sige, makaamu ka, Monray. Ay nawaw! Ay nawaw! Ay na! Mabagkat ka, anak! Kawan! Ang mga numaibatan nyo ni Anaya, Tata Malyong. Ay nawaw! Uray basit ka na kutungag lagi kita inyaw. Napigsa na ito, ay nawaw! Ay, wait, anak ko! Ay, nawaw! Ay, diyan ngamin mas baalan ti kinaragsak ko, anak ko! Congratulations, Anaya. Agyaman ak mo na, ha? Thank you for your prayers. You're most welcome, Anaya. You deserve it. We are very proud of you, Anaya. Agyaman ak talaga. Baligi tayo amin daytoy. Ngamin, saan la siyak tinag-effort iti daytoy. Amin tayo. Ngamin, inlak amdak iti kararagyo. Ay, nawaw! Let's have party, anak ko! Untatang, ag-celebrar tayo. Ngam saan pa'y nga ita? Agurnungak pa'y. Ay, nawaw! Siyak ti makamu iti magastos, anak ko! Agbali akin ni Madam Ariela! Kakwartak, Anaya. Tata Malyong. Ay, saan? Di ka makibiyang dito, Monray. Manure on money, Monray. Ay, nawaw. Kaya't ko tito. Saanan? Siyak ti makamaw. Ala, saan kayon nga agdinis kutir may papan iti dayta? Ha? Basta siyak ti makaammo. Siyak to ti aggastos. Ay, naligayak at talaga dito'y bantay. Iso nga iso, ter aramilik dito. Agsibog, ken agdaldalos iti mula, ter aramidan. Makauma. Awan pa'y kasarsaritak mo. Ay, sa payawan makukwartakon. Ay, Diyos, kaya talaga na iti Cleopatra. Tinakawan na. Apay nga taamatak-takawan akanayon iti kwarta. Idi damaw, dayjay awibilay. Idi kwan, dayjay mo't a Cleopatra. Ay, at pag napagdaak man kidik, tapno sa anak ang maburyong.
Ay na. Nagbiit adim makail na gitimulak. Nagbunga na pa yan. Na. Apay nga taasaan nagbongbunga to'y may sa amula dito. Kunamit ni Rukaw. Ang makaagas ti bulong na gitaw. Imbala-bala ikaw kada kitimulak anatang. Ta isumit ti bilin ni Rukaw. Ipalait ko kano, da ito'y amula, kadagitimulak anatang. Ay, dandani manen maburas, dagito'y bunga, timulak anatang. Gusto mo, ta sigurado, nga danto manen kwarta. Sige, Malyong. Dalusam amin dagita. Kita amin nakarga ti drawer ti lamisaan ko dito'y silid. Tapno punasam iti unag. Ay, when madam ay nawaw. Ha! I Masapon wanna ibagbaga. lay you down of the bed of roses. Na. Ay, kwa. Ay, kwa. Narikat mo ta, madam, no? Basta pakibiyagak latan ti drawer yaw. Ay, Ha! ay. Mabit man laeng. Apay, madam? Apay nga adda dito'y daytoy. Anya tinakita ni Ariela, gagayem, di yu liwan na dinggen, tituloy tinobela tayo, anapolwan. Tigasat. Tigasat. Napalabas, nagdanag ni Anaya, gapo iti umadanin a board exam na. Inandingay kan pinatidker nga rod ni Malyong, ti pakinagam ti anak na. Kabayatan na, nadlaw ni Monray nga ada nagtubo a bukol iti tengged na. Ket imbaga na kina Ariela daytoy. Ngem kinuna tinaud-udi agagangay kanulaeng dayjay. Nakuna na pa'y adi na ibagbaga iti sabali, tapno sa anda nga operaen daytoy. Naglabas ti aldaw, addan ti resulta ti board exam ni Anaya. Ket kastaunay aragsak dagitoy, idinaamuanda amay sa tibalasang kadagiti nakapasa iti eksamen. Iti may sangal daw, pinagdalos ni Ariela ni Malyong iti silid na. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasat. Ikatem amin akarga ti drawer ti lamisaan ko dito'y silid. Tapunasam iti unag. When madam ay nawaw. I wanna lay you down of the bed of roses. Masapol nga ibagbaga ti aramidam. Ay, kwa. Narikat mo't ano, basta pakibiyangak latan ti drawer yaw. Ha! Mabit man laeng. Apay, madam? Ne. Apay nga adda dito'y daytoy. Ha? Da kayo man, madam. Kukwayo mo't amin niya adda ditoy. Ha! Saan na si Kati Kasarsaritak? Ha? Ay, nawaw. Ay, Ala, agdalos kalata. Di nakpakibibiyangan dito'y Malyong. Ay, un madam, ay nawaw. Agdalusak ditoy. Up. Jay ATM card ko nga adda ka ni Roko daytoy. Ang apay nga adda ditoy. Idulin ko daytoy. Amangan no nalipatan na laeng. Diyos ko, agyamanak iti bendisyon nga ipapaay mo iti biyagmi. Agyamanak mat iti sabali manen abaligi asagot mo iti biyag ko, Apo. Naayat ka unay kada kami. Kat amok asaan aditoy ti pagpatinggaan ti amin, Apo. Amok nga agtultuloyan ti bendisyon nga ipapaay mo iti biyagmi. Daytoy ti kararak ko. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.
nalpas ka na nagkararag, Anaya? Wan Monday. Sika, Nalpas matan, Anaya? okay. Mapantangarutan. Mabalin ka di nga agpasyal tapay nga umuna, Anaya? Wan. Saan akong abisi ita? Iso nga okay lang. Ay, sige. Mabalin ka di nga out of town ta? Kaya't ko timapan ni ti Baybay. Sure, Monray. Mapatganti kayat mo. Sa dino ti kayat mo apapananta. Anya alugal. Basta pa man! Kaya mas ba, wala merida. Anaya, agreeing ka, Anaya? Ha? Nakadanon ta ka din? Saan, Bay? Nag-stop over ti bus. Inta pa merienda? Amok amabisin kan? Sige, Monray. Pasensya kan, ha? Awan mat ngamin kutseta. No, adda ko maamatlugan ko. Adda ko maaramatan tangag pasyal. Ay na, enjoy to pa iti ag-commute, Monray. Wan mat kit di, Di, uray magmagnata. Okay lata kanyak. Basta si katikadwak, Anaya. Sika talaga, Monray. Agpay sumat. Jack marik na tibanog ko no si katikadwak. Nasursurum kin ni tatang dagitaan niya. Saan met, Ala, umay kan. Dumsaag tan dito ibas. Taamangan no panawan data. Umay kan, Anaya. Naawagam ka din ni Monray Malyong. Wen, Panyang, ay nawaw. Nag-out of town da. Tagtagari. Tama nga no, mangag ni Madam Mariela. Ako nga tumanahin. Asino ti kadwana? Ni Anaya nga anak ko nga road, Panyang. Ay nawaw. Ay, makapadanag mo't na siya Monray. Ti pakada na iterimwar. Mapan iti simbaan. Biglaan ka no nga men, Panyang. Nagtulag da kin na Anaya nga out of town da. Ay nawaw. Ay na. Panyang. Makilkilinak siya. Apay manan. Sigurado. Agarim manin ni Monrikin ni Anaya. Limaing ngamin nga agarim ni Monri kahit manipod insura, okay? Ha? Ay nawaw. Ang mga nuaklunan ni Anaya ni Monray. Ay nawaw. Saanen ang malapdan ti amin no kasyanaw. Ti panagin na yan ayat dagiti dwa. Ay, sapay ko mga rud tawan to ti masakitan kadakwada. Ha? Anyat kayat mo asawan Panyang ay nawaw. Ay kwa, sapay ko tawan to ti agloko kadakwada. Tapno awan to ti masakitan, no bilang laeng. Ay nawaw. Agpada na singpet dagiti dwa, Panyang. Patsek nga wanto ti agsangit kadakwada. No agginusto da. Pagasawa di idan Anya, saan pa'y mat Ha? Agam amuda pa'y mat na imbag Tano talaga compatible da iti tunggal maysa. Di isunton ti panagsimpada. Ay nawaw. Wen ka di, Panyang. Kun kunaklaing day jay. Joke only. Rabak ko laing met Ay nawaw. Wen, kanakan. Thank you nga raw. Wen, awan tirumbang nga pagdanagam. Asigaswag ka na imbag dagiti mula. Okay nga raw. Bye, kanakan. Ukwak ka na, ti mapaglakwak iti bunga dagiti natang. Sapay ko mga raw, tamatsambaak tinangi na aprisaw. Ay, rugi akong tagburas. Kalpasan na, sumalo ka. Tay nakilakaw ti maburas ko anatay.
kalpasan na. Ag happy-happy ak tumanay. Ag relax ak manay. Come on, Rocco. Eat. You eat your food, okay? Rocco, here is your water. You drink, Rocco. Ay, nawaw. Amo nang tinagan na Rocco. Nalipatan ng timpanagan ti amo na kinkwara amalyong. Gusto, mate? Ay, nawaw. Talaga makaawat iti sa oda iti cute nga aso. Iso na lang ta English mat nga may. Uray na. Uray karabaw English ditan. Basta maawatan na ay nawaw. Dogi, are you done eating? Rocco? Are you, Malyong, tangiwat mo. Ang mga numanggag na ka ni Madam Ariela, si Mang Pateng. Apay aya. Awan matmadi ngayong bagbagak. Ay, nawaw. Ang mga numanggag na timpanagan mo iti aso ni Rocco, Ay, nawaw. Basol da dya, Rocco, Naga daw. Nga ipanagan na iti aso na, malyong pay. Nagaduan nagan. Di pa nagtaraki anagan ko, mate. Di mo nga ron piksaan tangiwat mo. Ang mga numaungtan ka manan. Ay, nawaw. Basta no ayaban, wino pakanam da ito nga asaw. Rocco, tiyawag mo kinkwana panyang, Di mo patpat yung da dya, Rocco. Insult personal tararamitin na. Malyong. Sige. Tayo nakdigusin ni Rocco. Ay, Rocco, come on. Let's go and swim. Come on. You take a bath, okay? Ay na. Natulnog talaga ni Rocco, Very good, Rocco. Nice one. Okay, let's go. Come on. Nay, itaman pa nga awagan nak ni Madam Ariela. Hello, Madam Ana Pintas. Hello, Paliko. Ayan mo, Ay, adak dito'y ilay, Madam. Naglakwak itinatag. kaduwam ni Rocco. Nay, ay saan mo, Madam? Abay, saan mo akadwa, ti kaanak ka? Iso nga ro dadamdamagakan ka. Saan ko akadwa? Ha? Ay, ayun gayam anya. Amangan no amom no sa dino ti ayan na. Ay, saan, Madam? Jack ngamin makontak ti cellphone na. Na, ay, amangan no na idaw. Weno awan signal na, Madam. Awan ka di ti text na kan ka. Ay, awan mo, Madam. Si Kangay, tiniksan na kakaday. Anya kamatan. Kas ka lamang lukloko, Paliko. Ay, agdamdamag aklang mo, Madam. Sige. Bye. Bye, Madam. Agin dadamag samot na dyan ang Madam Ariela kanyak. Ngam kinapudno na. Kadwa na ni Rukaw. Well, agin dadamag lang. Tapno makasarita na. Oh, keras naksamad. Si Kangay Malyong. Di na kainawagan ni Rocco. Saan madam ay nawaw? Si Kangay Panyag. Saan madam? Awan ti numero ni Rocco kanyak. Ningatamon re. Ay, mabit man lang, madam. Apay, napanan ni Rocco, Jack nga rod ammo. Mm. Nasa paarimwar itay. Ngam di pa'y matla si Mangpet. Jack makontak ti cellphone na. Ay, nawaw. Adan samot nagawidan na sa balay. Ay, Oh. ti kwa. Kaya't ko asawan, madam. Adan samot barkada na, wino gayam na nagawidan na kunak kumahay. Ay, nawaw. Jack ammo. Ah. Makapadanag matday dya tao. Sige, agluto kayon, damabisin akon. Ay, nawaw.
Ang mga noadan madingar aramidin ni Rokaw. Iso akanayon amarabyan asumangpat panyang. Ang mga numakumikumlaang ang mga sa asikaso itinegosyo da. Ay kat sapil ako mga rod ata kastangag paiso panyang. Ay nawaw. Ay, unay mo ti panagpreno ti driveran. Pasensya kayo nagkakabsat. Natatagalan tayo. Monray, nadadaal ka no ti bas ang nagluganan ta. Pasensya ka, kabsat. Natatagalan tayo. Dumsa kayo pa lang ha, kakabsat. Ang mga nag-transfer kayo pa lang iti sa bari, abas. Ala, anaya, dumsaagtan. Ni, dumsaagan dagiti kakadwa ta pasaheros, anaya. Uwan Monray. Ala, awan matan ti bas apag-transferan tayo Monray. Manarod, talaga ka di asaanan mariper tinagluganan tayo? Marigatan da ka no. Diyak amo di ibagbagada at tama ti bas. Tapno saan ta maboring nga agur-uray, agpag napagnatapay, anaya. O sige, sapay kakaykaywan dito abanda. Awan unay ti babalay. Kan awan unay ti aglabas alugan dito eh. Wan nga rod, ngam, okay lang kanyak. Uray marabian ta iti papananta, basta kadwa ka, anaya. Naragsakak latta. Ala, agpag napagnatang Monray. Malyong, awan pa'y mutlaang ni Monray. Ayan na ka din. Awan pa'y matriply da nga raw. Tineksak itayan ay nawaw. Ngam, awan pa'y matriply da. Teksam manan wano saan awagam. Ay nawaw. Aging enjoy da siguro Iso asanda masangot ang text. Ay, Malyong. Kastalatan na kanayon ti aramidam. Kanayon na kapagpungtutan. Kan pagsangitan. Ay nawaw. Ay, ni Mata Mariela. Adda ka pala. Ninsamat Rokaw. Ay, di tan makibiyang. Parang kaanak no anya ti kayat mo ang mapasamak. Roko. Ay, kunakto paikat ni Roko panyang. Ay, sigurad mo laang nga awan ti madingar aramidam. Ay. Panuluklukwan nakajak amo. Ay, sus. Malyong, Jak lang umanaw ta dito yan. aramidam. Umadayo ta. Amangan numakita na ta ni Madam. Tan na tamanan. Kat ibaga na nga usyusero kan usyusera ta. Nalaway ka na. Nimbag nga oras mo, may nawaw. Sige, isirek yung tikutsiyaw. Agyaman na, tata. Ngam, awan ni Ma'am Angeli, ma'am. Rimwar itay. Okay lang. Basta dan ni Nana Ariela. Adda, ma'am. Kaiso tinang ibaon kanyak ang mga ilukat itigay, tay nawaw. Okay nga, Rod. Ni Monray? Adda ka di? Ay, awan, ma'am. Adda na panan na. Kan amangan no saan niya agawid itay, nawaw. Ha? Kasta ka di? Sige nga, Rod, ha? Baliwag ton ti umay. Jakon isarak ti kotse. Pakibagan tulangan ka ni Nana Ariela. Sige. Sige, babayaw! Ay, nawaw. Napanan. Isira ko nito'y gate. Naamuan na lang awan ni Monray, pimanawan. Ay, nawaw. Talagaan ni Monray, di kagagarahin da dya babae. Ay, nawaw. Agpresenta akla ko mangam. Awan pa'y mat lang amin iti panunot ko ti makinubya ita. Ay, nawaw. Darasa Monray, ang mga no pinanawan datan. Ala, ayan ngayon tay bas at tartarimaanan da. Ala, awan matan ditoy. Pinanawan data ka din, Monray. Ala, nag-enjoy tamat nga minan anagnag na iti kalsada itay. Sapay sumip ngatan. Kasanuta itan ngay.
Aguray talata ditoy. Barang adda lumabas a pagluganan tamon, Ray. Adda nga ta maoray da Monray kan Anaya apagluganan da? Gagayem, diyo liwan na dinggen, tituloy tinobela tayo, Anapauluan. Tigasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kan iti direksyon ni Isagani Yalong Puliser. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Tigasa. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.